Ia question-ko an·ching solve ka·na. Question-ara, find the square root of 22,73,529. Ia number-ni square root-ko an·ching am·na using the long division method. So long division method-ko jakkalna. Again, an·ching square of a number starting from 1 to 9, iako an·ching gisik ra·na gita nanggen. Da an·chingni ma·sigimin steps-rangko an·ching jakkalemingna ia number-ni square root-ko an·ching am·na. So skanggipa an·ching number-ko anga see ra·chengna, 273529. Skanggipa step-o jakra chipakni right side chipakni an·ching re·baemna number-rangko pair-o an·ching group ka·gen. So iano anga nikna gita man·enga. 9 aro 2 ia pair, aro 5, 3-ba aro ge·sa jora, aro 7 ming 2. Jakra chipakni re·baesa an·ching jora jora bisongko, ia number-rangko group ka·na gita skanggipa nanggen. Uni ja·mande an·ching je number-rangko an·ching jora dakeming, jora group ka·achim, ua number-rangni kosako an·ching bar donatgen. So, 29, 35 aro 27. So, iano an·ching nikna gita man·gen, an·ching three pairs-ko man·aha. Then an·ching, da·o an·ching long division method-ko jakkalna gita gnigipa step-o. So, skanggipa anga, skanggipa pair, da·ode jakasichipakni re·baemingna, skanggipa jora, jean ia case-ode 27 ong·enga. So, 27-ara square of badia number-o napgen, uako an·ching nina. So, 4 multiplied by 4, 16-de agre chonenga. So, 25 napenga, 36-de agre dal·aha. Unigimin an·ching iako ra·gen. Iako 25-ko an·ching maikai man·enga, 5 multiplied by 5. So, 5 multiplied by 5-ara 25. Then, da an·ching subtract ka·na, 27-niko 25-ko subtract ka·o an·ching baita man·gen, 2 man·gen. Then, uni ja·mano next pair ba jora donga, uara 35 ong·enga. So, 35-ko an·ching ro·onna gita nanggen. So, then, 35-ko an·ching iano ro·ongen. Uni ja·mano da an·chingni gitalgipa dividend-de 235 ong·aha. So, iakosa an·ching da·ode divide ka·gnok. Then, an·chingni gital divisor-ra mai ong·skagenokna. Iano an·ching quotient baita man·engaha, 5. So, double of 5-de 5 plus 5, which is equal to 10. So, 10 aro uni right side-o an·ching blank space-ko donchengaigen. Then, je number-ko an·ching iano donatgen, ua apsan number-an gital digit ong·gen quotient-ni. So, then an·ching 10-ni sepango, suppose anga 2-ko dona ong·ode, 2-chin anga multiply ka·na gita nanggen. 2 multiplied by 2 is 4. So, 0, 2 ones are 2. Then, 10-ni sepango 3-ko dona ong·ode, 3-chin anga multiply ka·na gita nanggen. So, 3 multiplied by 3-ara 9, 0, 3 ones are 3. So, iano anga nikenga, 309-de 235-na agre batangaha, unigimin anga ia number-ko ra·gen. Iano anga 10-ni sepango mai number-ko donaha, 2-ko donaha, aro anga 2-chin multiply ka·aha, iano donatgen. So, anga baita man·aha multiply ka·emingna 204, right? So, da·o 235-oniko minus ka·ata ong·a, ong·ode an·ching 204-ko an·ching baita man·gen, 5 minus 4-ara 1, 3 minus 0 will be 0. Then, an·ching nikenga, aro jora dongkuenga, 29, da·ode 29-ko an·ching, yes, third step-ode an·ching 29-ko ro·onskagnok. Then, again, quotient da·ode baita ong·skaha, quotient-ode 52 dongskaha, da 52-ni double-ara 52 plus 52-de 2 multiplied by, sorry, aichipak add ka·skana, 52-ni double ba quotient-ni double, 52 plus 52-ra 2 plus 2-de 4, 5 plus 5 is 10. So, 104 ia an·chingni gital divisor-ni first three number ong·aha. Then again, ianoba an·ching blank space-ko dongen. Aro ua apsan number jeko ino ra·enga, uakon an·ching ianoba fill up ka·gen. So then an·ching 104-ni sepango anga 2-ko dona ong·ode, 2-chin multiply ka·gen. So 2-chin multiply ka·gen, 2 multiplied by 2 is 4, 2 multiplied by 4-ara 8, 0. So then next number-ko an·ching try ka·na. So 104-de dongaenga. Uni sepango 3-ko dona ong·ode, 3-chin multiply ka·na gita nanggen. 3 multiplied by 3-ara 9. 3 multiplied by 4 is 12, 1 carry. 3 multiplied by 0-ara 0 plus 1, 1. 3 multiplied by 1-ara 3. So exactly ia an·chingni dividend baksa apsanenga. So an·ching iako maike man·aha? 104-ni sepango an·ching 3-ko donataha aro 3-chin multiply ka·aha. Uandakesa an·ching 3129-ko man·emingna, and then remainder dongjaha. So that's why finally we can write, therefore, square root of 273529-ara baita ong·gen? Je question-ko an·ching da·o finally an·chingo je question dongrikengachim, 1 ia number-ni square root ong·gen. So ia quotient-ara 523. So 523-an ia number-ni square root ong·gen, aro ian an·chingni answer-ba ong·gen. Iandake an·ching long division method-ko jakkalemingna number-ni square root-ko am·na gita man·gen.